Zin niki Amir sáfor foto dó aijja nil aiccé Bangla writing leká loi, e duiyan edilla writing. Tóile fottíyanot hoódde Rohingya zin niki organization asé, in bekkún unite óiyaré asé Arkanor zobinor mazé golo ettefakor sáte. Tóile goli lagaiyaré ettefakor sáte Arkanor zobinor mazé golo, ziba Arkanor Mog bagi asé, ibare hótom goríbolla. Tóile Arkanor Rohingyar somossá óilde Myanmar sorkar, tóile Mog bagi. Inore hótom goríbolla buli Arkanor zobinor mazé zedún niki Rohingyar organization ókkol asé, ek kadam mazé ARSA, RSO, dunuwar nam dóijje, ar ek kadam mazé zedún niki Rohingyar organization ókkol asé, inore dase tuáñra ki goró, bekkún unite óiyaré Mog bagi hoóde ibare Arkanor zobinottú dafaibolla kucíc goró. Tóile dure dur leikké, tóile dure de añí buzá zai ni no hozani. Assalamu alaikum.